Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane portakalla çok güzel boğaz enfeksiyonlarına iyi gelecek, öksürüğü geçirecek, bronşite her şeye iyi gelecek güzel bir karışım yapacağız. Öncelikle portakalımın dışını ben güzelce yıkadım. Karbonatlı suyla ovup yıkadım. Üstünü kestikten sonra gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla birkaç yerinden derin çizikler atıyorum ve ortasındaki o beyaz zar olan kısmını çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de o şekilde çıkartırsınız. Gördüğünüz gibi orta kısmını bıçak yardımıyla rahatlıkla çıkarttım. Şimdi onu kopartıyoruz. Şimdi onu içini iyice ezdiriyorum ki portakal suyunu salsın. Göründüğü gibi hazır bir şekilde. Şimdi bir tane zencefili yaklaşık 10 gram kadar falan kesiyorum. İsterseniz bunu çok küçük küçük doğrayabilirsiniz. Kabuklarını soyalım. İnce ince doğrayabilirsiniz. Rendeleyebilirsiniz. İyice kestim ben onu. Ben bunu 4'e bölüyorum ve sarımsak çekeceğinden çekiyorum. O benim için daha kolay geldiği için ben o şekilde yapıyorum. Dileyenler bunu rendeleyebilir. Küçük küçük doğrayabilir. Bu sarımsak ezeceği ile yaptığımız zaman hem suyunu çok güzel veriyor hem de çok güzel eziliyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Mutlaka herkesin evinde sarımsak ezeceği vardır. Ben bunu bu tarz şeylerde de kullanıyorum. Son parçamı da ekliyorum. Bu C vitamini harika bir öksürük için güzel bir karışım olacak. Şimdi bir bıçak yardımıyla yine o uç kısımdakilerini de kestiriyorum. Bunu günde bir kere yapmanız yeterli oluyor. İsterseniz sabah, isterseniz akşam yemekten sonra. Bir diş sarımsak, hemen onu da yine sarımsak ezeceğimden geçiriyorum. Biliyorsunuz ki sarımsak da bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, bizi hastalıklara karşı koruyacak. Onu da ekledikten sonra yine aynı şekil iyice hepsi karışsın diye bıçak yardımıyla aralarına sokturtuyorum. Şimdi olmazsa olmazımız balımız var arkadaşlar. Bala karşı alerjisi olanlar burada pekmez de kullanabilir. Ama benim bala karşı alerjim olmadığı için tatlandırmak amacıyla vücudumu, bağışıklık sistemimi güçlendirmek için baldan yararlanıyorum. İçerisine bal ekliyorum. Bu tamamen kişinin damak zevkine kalmış. Sonrasında portakalın üstten kesmiş olduğum kısmını kapak gibi üzerine kapatıyorum. Bunu bu şekilde birkaç saat bekletiyorum ki içerisine koyduğumuz zencefil, sarımsak, bal ve portakal hepsi birbirine güzelce karışsın. 2 saat 3 saat beklettikten sonra kapağını açıyoruz. Ve bunu hemen limon sıkacağı, portakal sıkacağı yani katı meyve sıkacağından güzelce sıkıyoruz. Bütün hepsi böylelikle çok güzel karışmış oluyor. Dilerseniz bunun posasını da tekrardan içine atıp hepsini birlikte tüketebilirsiniz. Posalı yemek istemeyenler, içmek istemeyenler de bu şekilde portakal sıkacağından geçirdikten sonra bardağa koyup bunu bir güzel tüketebilir. Hem çok güzel, içimi de güzel, sağlığımız için de gerçekten çok etkili. Günde bir bardak evdeki herkese yapmanızı tavsiye ederim. Ben posasıyla birlikte tüketmeyi tercih ediyorum. O yüzden biraz posasından da attım. Tamamen karar size kalmış. Günde sadece bir bardak olarak 7 gün rahatlıkla kullanabilirsiniz.
bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, öksürük geçecek. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bay bay.